ირფელს ოჭიშ ქურთინე დო ხალხიშ გური ვადინუა, ომბოლს ცხირა და ცხირაფე ტყურას ვეგლეხანდინუა, ბერეს ხინჯი ქიმეუჭიშე სერეფიშა ვარჯგინუა, უნგას ბირა ქიდარზაფე უკოჩანა ვარჩქილუა, ოდო იაშ ნორცხვა რექუ, ირ ცოდებიშ მორსხა რექუ. ირფელს ოჭიშ ქურთინე დო შქას ქიმშანთხი გაზებელსუ, დიხაშ გურშა გენაჸუნი ომბოლსუ დო მარსხებელსუ, ვაგაშქურნას სქანი ჟიშე უღურალე არსებენსუ, ირ ჭუასუ გოიჭვარუნსუ უგურზებ დო გარზებელსუ, სი რექ სინთე ოდინიში, წკვარამია გოდინიში. ირფელს ოჭიშ ქურთინე დო შარა გონწყი მობირეში, ხუმლა ჩხვიჩხვის დუხვანცალე ნოელ პირით გოპირეში, სანთელეფი ვაშქირიტა მოხვამე დო მოპირეში, ხანგას ტანშე გეიშუფართხი ალდაჩხირი ონკირეში, სი ოდიში თანაფა რექ, რინაშ ეთო ჭყანაფა რექ. ხალხიშ გური ვადინე დო ირფელს ოჭიშ ქურთინედა, დექექებუქ ერებამო ცაშა გეშახურთქინედა, მოთალეფი ეგკათხოზუ ასე გოკონი უჩილერდა, ცინდა რინაშ მაძგაბალი უღურალს ურჩქილედა, ლეკურს შხვეფქუ მუკურთანი, ჩქი ბკვერათუ წყუგურთანი. ჰალიძონეფქ ეპისტრო დო ოდიოსის მაჸუნესუ, ღაბაჩანსუ ჰომეროსი არიკეფი ვაჸუმენსუ, ვარჩხილიში ობადიშშე შორალიბეს დაჸუნესუ, ჩქით ვოძირანთ მახორობას აგაში დო ბჟა ყურენსუ, ახალი დო ირო ჯვეში ქმუძახათ ობირეში.